Leh hina thungetna i cih pen, Tapidaw nuntakna bel, thungetna, Topa kammal simna, mate, phatna cih khong pen, bangci dinga a paikhawm ci ni mate. Zingsang tui i dawn lo phamawh, an i nek lo phamawh, i thawh lo phamawh, na i sep lo phamawh cih dana mihing nuntakna a lo thei lo, i dik lo phamawh cih mah bangin ah Tapidaw nuntakna zong, Topa kammal i sim lo phamawh, Topa i phat lo phamawh, thu i nget lo phamawh, tua sung panin ah thungetna cih thu khat tomno khat gen nuam ing mate. Hina, a mi in ah pogu, a pogu tengin ah pawlkhat hong gen ning in ah, a masa in ah, ရာဇဝင်ချုပ် ဒုတိယ pen kumpi, Second King, Second King hinteh. Kumpi nihna a lian 20 sungah Hezekiah kumpipa i thu tomno khat lungngai nuam hi. A lian 1 maw, Kumpite nihna a lian 20 a neu 1 hi zaw hi, a lian 20 a neu 1 sungah a thu in hong gen ning maw, na ciamteh un, na ciamteh un la. Tua laitakin ah Hezekiah kumpipa pen a si dinga kithawi a, a cidam lo, a cidam nawn lo hi ci. Tua ciangin ah Amoz i tapa prophet Isaiah kiangah pai in ah, Isaiah i va pai in ah, nang pen na si ding hi ci. Bang hang hiam cih leh nang pen na si ding a, na nungta nawn kei ding hi. Tua ahih manin ah i nandun vaite mate, innsung thu le late limtak in ah vaihawm in la vaikhak in ci-in ah Topa Pasian in, ထာဝရဘုရား Pasian in gen hi ci. Tua leh Hezekiah kumpipa i a sih nading thu pen, hi ah hoih pah hi. Mite cih hi lo mawk a ve. Pasian in kua ci a leh, Pasian in na si ding hi ci mawk. Pasian ngiat in si ding hi teh ci. Tua leh hih mun lian ah Pasian in a cih pen, a kammal a cih a khahkhak pen a guaktangin kei kiangah hong kileh lo ding hi ci ven maw. Isaiah sungah ka kammal ka genkhiat pen a hawmin kei kiang hong tung kik lo ding hi ci ngiat mawk a ve. A yang Hezekiah in bang ci hiam cih leh, tua khit teh amah, Topa aw, kei hong angvan in la, na gam a dinga ka sepna ka bawlnate takin hong angvan in, hong hehpih in ci-in ah amah in ah nasia takin ah kap in ah Topa kiangah, Pasian kiangah ci ni maw, Pasian kiangah a nget kik tak ciangin ah Pasian in bang ci hiam cih leh, Isaiah a paisuak ma in ah Topa kammal in bang gen hiam cih leh, ama kiangah, Topa kammal pen Isaiah kiangah hong tung a, ka mite a uk Hezekiah kumpipa kiangah va pai kik in la, Pasian in na thungetna aw za hi, na khitui mu hi. Tua ahih manin nang pen kong damsak kik ding a, na kum, kum 15 kong khan ding hi ci hi. Halleluiah. Hih mun i gen nop thu bang hiam cih leh, a taktakin ah ei thu um mite i thungetna i vangliatna, vanglet dan pen Pasian i cihsa thu nangawn pen thungen dingah i kipat a ahih leh, Topa ci-in ah ama kiangah i zot a ahih leh, Pasian i lungtang nangawn a khek zo thu um mite hi hi. Halleluiah. Pasian ngiat in ah na si ding hi, na dam nawn kei ding hi. Pasian cih pen kuan phel ding. Ai, Hezekiah kumpipa in, Topa, na gam a dingah ka sepnate hong angvan in la, hong ngaihsun kik in ci-in ah a cih takteh, khati suah ci maw, a Kawlpau in ah, ei pa in ah nasa lua in ah thu a nget takteh, Isaiah va pai kik in la, va gen in, thungetna ka za hi, a khitui ka mu hi. Tua ahih manin ah amah a dam kik hi. I thungetna i vangletna pen bang dong ciang hiam cih leh, mihing le mihing bek tham lo in ah Pasian i lungtang nangawn a khek hi mawk a ve. Amen. Tua ciang Pasian in ah tuni in ah, Sia Thawng Kim aw, nang na nuntakna piang thei lo ding hi a cih pen, Sia Thawng Kim in ah, hi lo hi Topa aw, hong en in, na gam a ding ka hih theihna bang ka pante ci-in ah ngen leh Pasian in a cih nangawn, ahi mawk mah ve leh ci-in ah a lungsim a khek thei Pasian hi. Amen. Tua ciangin ah mihingte hong cih maina hi lel. Mite in piang thei kei inteh a cihte maina hi lel. Siavuante in piang thei kei inteh a cihte maina hi lel. Pasian nangawn in ah piang nawn lo ding a cih nangawn pen thu ngen leng Topa in ah a lungsim in ah hong dawng veve hi. Wow. I cih nopna bang hiam cih leh, thu um mite i thunget a vangleih dan, a vangneih dan. Amen. Halleluiah. Tua ciangin ah khatna ka gen nop thu pen bang hiam cih leh, Pasian i lungtang tanghial pen, Pasian in ka piangsak nawn kei ding hi a cih nangawn pen, Pasian in kong pia kei ding hi a cih nangawn pen, nasia takin ah Topa mai zongin ah ngen leng Pasian in hong pia veve lai hi. Halleluiah. Cia Pasian sunga i lametnate cihmah hun ah i lungkiasak ngei lo ding. Topa, nang kong muang hi, hong ci phial in ah, nang kong pia kei ding hi a ci phial zongin ah, Topa, tapa ka hi hi, nong it lam ka thei hi ci-in nasia takin ah lungsim kitamzan in ah Topa kiangah zuan leng, amah kuta in piang thei lo a cih thu nangawn pen hei kik in ah hong piangsak a, i thungetna hong dawng Pasian ahi hi. Topa minthang ta hen. Amen. I gen nop thu pen bang hiam cih leh, ei thu um mite thungen dingin kipan takpi leng, bangzah ta in i thungetna vanglian hiam? Pasian lungtang a khek zote hi hang. Amen. Pasian i lungtang a khek zote hi hang. Amen. Halleluiah. Tua khat ci ni. Nihna leuleu ah Hannah i theihsa hi. Hannah, Samuel masa a lian 1 maw, tua khit teh a neu 16 ah ci ni. A thu in, a tangthu in ngen ning maw. Samuel masa a lian 1 sungah a vekin hilh. Hi na Hannah pen Pasian in ah bang gen hiam cih leh, hih tengah a neu 5-na sungah, a pasal in ah Hannah pen it mahmah a, wisuh maw, bangci dia, ei dan le Satan nangawn seh nih a pia hi ci. Ahi hangin ah သို့သော် ထာဝရဘုရားသည် ci. Ahi hangin ah Pasian in ah ဟန္နကို သရေတည်ခွင့် ပေးတော်မမူ။ Wow. Pasian in ah Hannah pen nau nei khuan, nau pai khuan pia lo hi ci. Hannah, kua cih, kua piak lo? Pasian. Nang na hih leh nau na pai thei kei ding hi, nau na nei kei ding hi ci. Pasian in ci ci mawk ve Hannah pen. Hi na bang hia leh, Hannah in a ta nei thei lo ding. Siavuante cih hi lo. Leitung pilna i cih hi lo. A siam Pasian ngiat in ah, nang na hih leh ta nei thei lo ci giap. Tua a nuam mawk dia. I lamet mahmah khat pen Pasian ngiat in ah, no, nang hih thu tawh kisai hong pia lo ding ci mawk leh, i lametna bei dih ve. Ahi hang Hannah in ah lungsim kitamzan in nasia takin thu a nget takteh, mite in telkhial dong ciangah, siampi Eli nangawn in ah telkhial in ah zu a khamkhamsa. Ahi hang ka Topa aw, kei zu kham ka hi kei a, ka lungsim kitamzan a Pasian a dia thu a ngen, ka thu ka ngen hi ci mawk a ve. Tua banga thu a nget takteh bang kimukhia hiam cih leh, Pasian in a lungsim khek in ah, a neu 20 sungah, အချိန်တန်သောအခါ ဟန္နသည် ကိုယ်ဝန်ဆောင်၍ သားယောက်ျား ဘွားလေ၏။ ဟန္နကလည်း ဤသားသည် ထာဝရဘုရား ထံမှ ရသောသူ ဖြစ်သောကြောင့် သူ့အမည်ကို ရှမွေလဟု မှည့်ခေါ်မည် ci. Kawl lai zang i nge hong maisak vung maw. Kei a tanna ci ni. Hi na, Pasian ngiat in ah a naubuk khamsak. Siavuante cih hi lo, nang cih hi lo, kei cih hi lo. Hong siam Pasian ngiat in ah khonpiuh lo. Ahi hangin ah Hannah in ah lungsim kitamzan takpi tawh thu a nget takteh in ah, Pasian in dawng in ah, a hun a tun ciangin ah Hannah pen gai in ah ta khat nei a, tua ta pen Samuel. Samuel maw, i pau in Samuel hong suak hi, tua pen siampi hong mawk ve. Halleluiah. Hih munah zong bang kimu hiam cih leh, Pasian kuta in a piang thei lo a cih thu a ve. Ahi hang thu um mite i thungetna vanglian, vang neih dan pen, Pasian in piang nawn lo ding a cih thu nangawn pen, lungsim kitamzan lianga thu i nget takteh Pasian in ah a phi hong pia veve. Halleluiah. Pasian i lungtang a khek theite i ve. A thusim pen tua ve maw. Tua bang ci khek, Pasian in no a cih nangawn pen kingah lo ka Pasian aw ci leng, oh yes, cia a phi hong heisak kik Pasian ahi. Amen. Tua cia lametna a bei minamte hi lo i ve. Thu um mite hi lo i ve. Lametna a nei sinsin, Pasian nangawn in ah piang thei kei inteh ka tanu aw ka tapa aw hong ci lai leh zong, Topa, kei na tanu hong angvan in, Topa, kei na tapa hong angvan in, ci-in ah lungsim takpi tawh kitamzan ah thu i nget leh Pasian in ah a phi hong pia veve hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i lungkiat loh nadingin ah bang kimu thei hiam cih leh Pasian i lungtang tang hi. A hei zote i ve leh. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ta tuni in ah Pasian nangawn in no a cih nangawn pen NGS a, a heisak zo thu um mi, powerful believer hi ta zaw na ve maw, ei pen powerful a nei lua thu um mite hi ta ve. Amen. Tua leh Pasian lungtang nangawn khek zo thu um mite hi leh a dang bang ahi a, i lau ding. I kisap bang lungsim takpi tawh thu ngen ding. Dave, pay off zo nai lo maw, Topa na biakinn hi. Nangmah hong kiphatna hi. Ko a zong hi bek kei, nang a hi. Ngen takpi leng a lamdang takpi a hong piang thei thu hi lel a ve. Amen. Abraham in ah a tapa Isaac a bang khat ding teh, a ta in ah, Pa aw, hih lah sing lah um a, mei lah um a, hih ah a koi maw, tuuno cih mawk teh. A pa dinmun ding ngaihsun leng, Abraham bang ci hiam cih leh a Manglai ah, "The Lord will provide himself." Pasian pen amah le amah hong kisik ding hi ci. Amen. Tua ciang khat veivei en hih biakinn khawng pen ei a sa kha e, en pua kha e maw, a payment khawng. Tua tak a Pasian a eite Pasian in tavuan la ding. A tavuan na ve tua, zenzen lai zong. Ei tavuan hi lo. Ama tavuan na ve, ama biakinn hi ven. Ama kiphatna ding hi ven. Halleluiah. Tua leh Pasian pen amah le amah hong kisik ding hi hi lel a ve. Ei nasep bang thu ngen ding. Amen. Topa na biakinn sum ning nangman pian, thu ngen ding. Tua hi leh Topa nang sem ding hi. Amen. Tua bangah Abraham in lamdang takpi a Pasian amah le amah hong kisik inteh a cih takteh Pasian hong kisik takpi in ah Isaac tangin ah tuuno khat en in. Tua tengah tuuno khat awk hi ci ziau lel a ve. Amen. Tua ciang Pasian a ding a bangmah a piang thei lo um lo, ei lam panin ah amah muang ning, thu ngen ning. Halleluiah. Tua khat hong gen nuam ing. Tuate Jabez prayer i cih a minthang mahmah maw, Jabez i thungetna. Tua zong hih pen bang koi ah om hiam cih leh, Yazawiin Chok Pathama cih pen Khangtangthu khatna mate. Khangtangthu khatna a lian 4 sungah hi. A lian 4 a neu 10 pan hi in ah, Jabez pen Israel, okay, a Kawl lai nong sim lel nung maw, hong na ti khan ken ei pau nong gen. ယာဗက်ကအစ္စရေလလူမျိုး၏ ဘုရားသခင်ထံ အကျွန်ုပ်ကို ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ Jabez in ah Israel te i Pasian kiangah bang gen hiam cih leh, a Pasian kiangah, "O Pa Pasian aw, kei thupha hong pia in." Bang tawh pan? Kei thupha hong pia uh leh, bang tawh pan? Kei thupha hong pia in. Nihna bang kimu? အကျွန်ုပ်နယ်မြေကို ကျယ်ဝန်းစေပါ။ Ka gam hong kek, hong zaisak in. Kei thupha hong pia in, ka gam hong zeksak in. Mawk peuhmah. Tuate bang om lai? အကျွန်ုပ်နှင့်အတူ ပါရှိတော်မူပြီး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရမည့် ဘေးအန္တရာယ်မှ ကွယ်ကာတော်မူပါ။ Kei tawh hong omkhawm inla, siat theihna panin ah hong kem in, hong cing in. Tuate bang ci lai? Tua panin ah thu a nget tak ciangin ah, Pasian kiangah awng in ah thu a nget tak ciangin ah, Pasian in a thungetna a pia hi ci. Jabez pen mi lamdangpi hi ci, Lai Siangtho sungah. I theihsa hi in ah, amah pen Jabez i cih pen hamsia cih dan a ve maw. Hi in ah, a hiang Jabez i pen mi lamdangpi hi in ah, Pasian kiangah thu ngen a, bang ci a leh, kei thupha hong pia in. Kei i cih pen bang a leh, selfish a ve. Taku kong seih maw. Huaihamna khat e. Siapa, koi maw kei a ding ka khuaitan, koi maw kei a ding ka dawntui, koi maw kei a ding en ka puansilh ding ci den, kei leng kei, kei, kei a ve. Kilawm het lo ve. Yang Jabez i lamdanna pen, kei thupha hong pia in, ci hilhel hi. Huaiham lel. Man nai lo. Bang ci lai? Ka buk hong khansak in. Cinopna neihsa lamsa hong pungsak in, hong hausak in, hong pilsak in. Ka ministry hong nasiasak in. Ka sipuazi hong awngminsak in. Ka ta ka naute thupha hong piaksak in, milian mimang hong suaksak in a ve. Cheh maw, a area cheh. Kua ding? Ama ding mah ngen e. Tuate bang ci lai. Kei tawh hong omkhawm inla, sih theih man theihna, liam theih man, bai theihna panin ah hong kem den in. Ka u zong ci lo, ka nu zong ci lo, ka pate zong ci lo, ka pawlpi zong ci lo, keimah ci den kei e. Amah mah dia thu nget citak a gen lele. Ahi hang Topa lungkim in a pia hi ci bawng kei, halleluiah. Hih munah ka gen nop thu pen bang hiam cih leh, Pasian kianga thunget ding khawng pen selfish ngam lel ding. Takku kong Topa ka biakinn uh a lian pen Tulsa tham lo leitung lawng leng ding hong siam in ci ek ding tua Topa thukim hi mawk a ve. A taktak amah pen samsiatna ve, Jabez i cih pen a nu in ah a genthei mahmah laitak a neih hi in ah. Ei dan hi leh Dah Khua Thang ci dan bang hi lo dia maw, pasal bang hi leh Dah Khua Thang, a min Dah Khua Thang a ve. Ahi hangin a lawmpan ka min Dah Khua Thang hi teh hamsia sing ci lo. A biak Pasian kiangah mi lamdangpi ahih manin aman thu ngen hi ci. Koici thu ngen hiam, Topa thupha hong pia aw. Wow. Ci ngam ek ding. Tomno khat sungah ama ding bekbek gen a ve ciat li. Kei, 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 kei ci lel a. A Topa lungkim hi ei. Bang hang? Ei dinmun i zawng phial mai zongin ah, bangmah i hi kei mai zongin ah, amah muang ngiat a thu i nget pen i Pa Pasian pen lungkim mahmah hi. Na tate khong aw, nute aw, thupha pia lel ding, ka tapa a pil pen hong suaksak in ci ngam lek ding, tua ve Pasian deih. Ka pawlpi hong liansak penpen lel in ci ngam ek ding. Mihau penpen hong suaksak in ci ngam ek ding. Challenge, aman Pasian sengkhaw ven. Ahi hang amah cih ni bang Dah Khua Thang a ve maw a min pen. Ahi hang Topa sengkhaw ek a ve. Ama i dinmun en lo in ah Pasian kua hiam cih tua tungah bulphuh in ah elzen a thu ngen. Thupha hong pia in. Ua i cih ngam ek ding kisam lel hi. Kei mahmah thupha nong piak ding kisam hi Topa. Kici ngam ek ding. Tate khong nuten maw zut lel ding. A pil pen hong suaksak in. A hau pen hong suaksak in. Pau. Pasian lungkim hi ei tua pen. I Pasian a hoih dan maw. Ka buk uh khan in. Si thei man thei liam thei bai theina pan hong cing hong kem in. Topan pia ci ve. Tua ciang Topa kiangah thu i nget teh a sang kha tam maw cih khong kisam lo. Upna tawh muang ngiat dingin ah huaiham ding hi lel. Ka gen nop thu pen huaiham ngam ding. Ka neu lai uh ah ka mangngilh thei lo. Nu Niang, Mindat ka om lai uh maw, tua Sia Khaipite tawh in ah, Lamcin Pum, amau Sihzang ci ni. Lamcin Pum ka lawm ci ni maw, amah pen ta khat le man pen unau nih bek pha ci ni. Yang khat lawhna tua ko AG lam kong kipat tak uh ciangah hih dan a home cell nei den ta e, thu ngen in ah. Nu Niang in ah ka neu lai ka thu mangngilh thei lo e. A Sihzang pau mah tawh kei sia ta khat bek ka nei in ah tua ta Topa in ah a pil mahmah hong siam dingin ah thu hong ngetsak un ci. Naupang ka cia zum kei pong mawk e kei. A banga mi lakah hi min zong minu mipa in zong a tate pil nading deihsam lo ding, amah a bang a tapa pil nading ngen ek mawk ci mangngilh thei lo e ken. A Nu Niang in bang ci. Tapa khat bek a ka neih teh ka tapa pen a pil mahmah nadingin ah thu ngetsak un ci giap mawk e. Tua lai in ah lawm Lamcin Pum pen laipil mawh kei a hiangin a sen khatna ngah ngai lo. Nihna, sorry, thumna, lina cih khong bek a maw, nihna khong nong tung lo. A hiangin ah tua thungetna khong khat lawhna khong kong neih tak uh ciangin ah Nu Niang in ah lawm Lamcin Pum a ding a home cell khong a thungetna khang giapgiap ei ciangah kei ka na zum kei pung mawk hang a tan 7 a kipan a pil pen hong suak, lui in sun tong that kun ngah mawk a ve. Halleluiah. Tua pen ka mangngilh thei lo tu hi. Bang hang hiam cih leh a tapa a ding a zum lo a hangsan tak a thu ngen ngam. Pasian mai a ci ngam, thu um mi mai a ci ngam. Tua pen Topa lungkim in a pia takpi hi. Tua leh Jabez in ah a thupha koici ngah hiam cih leh zum lo takin ah selfish, ama angsung ding ngen ngam giap lel hi. Roma sungah zong a ci ve. A tapa a hoih pen khat bek nangawn sit lo a hong pia ngam Pasian in ah a tapa tawh a dangte dong piak thuah loin om ta zen ding hiam ci lel hi ven. Amen. Tua ciangin ah i thunget dingte zum lo dingin ah huaiham lel ding, ngen giapgiap lel ding. Topa lungkim hi. Amen. A telsiam len Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Jabez banga huaiham lel ding. Manna ma manna a pa tha. khat titi ne suh ta om e, hi lel ve, amen. Topa kong hausak pen ci ngam ek lel ding. Ka takpi maw? Na kam in vang ding hi ven. Na thungetna Topa lungdam hi ven. Halleluiah. Bang hang a ngah a leh a dinmun ki-en lo. Tu laitak nasep nei kei mah ni teh, ahi hang i nget ding thu pen a hau pen hong suaksak in. Halleluiah. Tua bang lungtang i neih pen Topa lungkim a ve. Halleluiah. Tua na Jabez bangin ah, bangza takin ah, hamsiatna, samsiatna sung pan i um zongin ah, thunget tawh kisai pen huaiham ngamgiap dingin ah, ei mahmah ki-focus lel ding. Hih sung khawng ah khat amah hong huaiham kei ding ah, million na hong suaksak in, Topa tua million na hong suak mawk le, i payment khawng op zo dih ven, lem mahmah lele. Tua ciang huaiham ngam ding. Amen. Tua din Topa in hong theisak kei in hong siam ta hen. Amen. Tuate Jakob sungah ci ni maw, Jakob a lian 5 sungah a neu 17 sung panin ah, Elijah သည် ငါတို့နည်းတူ သာမန်လူသားတစ်ဦး ဖြစ်သော်လည်း, Elijah pen eimah bangin ah mi maimai khat ahih hangin ah, guah a zut loh nadingin ah thu nasia takin a nget takteh kum 3 le a lang, kum 3 le kha 6 ci maw, zu lo in ah, tua khit teh a nget kik takteh guang zu hi ci. Hih tengah tha ka ngah pen, Elijah pen ငါတို့ကဲ့သို့ သာမန်လူတစ်ဦး ci Lai Siangtho in. Lai Siangtho in, Elijah သည် ငါတို့နှင့် မတူဘဲ မတူသော prophet ဖြစ်သည် ci lo. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, hih thungetna tawh kisai in ah, Elijah pen eite mah banga leitung mihing khat hi ci lo. Wow. Amen. Thu a nget takteh guah zu lo ding a nget takteh guah zu lo a, guah zu dingin ah a nget takteh guah zu kik hi ci. I focus nuam pen khat veivei en siate khawng mah in letin kei ding maw, khut nga kei ding, tua bek a ngah ding khawng kisai. Eng, hih Lai Siangtho i et takteh tua ci lo hi. Elijah pen eimah banga mi mawkmawk khat hi lel hi ci. Halleluiah. Tua thu a nget takteh ci, tua leh thungetna i vangliatna a phi i ngah nadingin ah, tua thungetna i a gah i ngah nadingin ah, Billy Graham in thu ngetsak teh bek a ngah ding hi lo. Pasian mai-ah Billy Graham le nang i hihna pen thungetna tawh kisai ah a kibang hi mawk a ve. Amah zong mihing, nang zong mihing, kei zong mihing. Halleluiah. Tua Jakob in ah tua hangah bangci thu hanthawn hiam cih leh thungetna tawh kisai, Elijah zong ei banga mihing khat hi lel hi ci. Halleluiah. Ei pen in ah amah pen siampi maw, kamsang maw, ahih mana a thungetnate tangtunga en sa hi ve. A Lai Siangtho in tua ci lo. Amah zong eimah banga mihing khat hi lel hi ci. Wow, amen. Tuni-a Topan thupha nak pia kei hite innkuan na cih khat, Topan hih pa nasia takin, hih nu nasia takin zang ei na cih khat pen nangmah banga mihing khat hi lel hi. Ama i thupha ngah banga nang zong a ngah thei na nget ding kibek kisam hi. Amen. Tua hi-in ah Pasian mai-ah special deuh cih khawng om lo ve. Tua i Pasian hoihna. Amen. Hi-in ah i nuntakna ah tuate pen a ngah mah lo dia, amau, a pu a pa khanga Pasian nasem nam hi mawk in ah cih khawng pen biblically man lo ve. En tua khawng nei thei e maw? Thupha a ngah ding mah hi, a pute tua ci, a pate tua ci, tua bel zong om thei mah hi. Ahi hangin tuate tawh a lamdanga nang siamton lo hi Pasian in. Nang mahmah na lungtang sungah na nget nak leh, aw, amah un zong ngah ahih leh, kei banga mihing khat ahihna dungzui-in Pasian kiangah thu ngen a ngah ahih leh, Topa kei zong nong siamsa na ta hi ngei, na tanu hi ngei ci-in ah Elijah bangin ah ngen lecin ei zong pia ding hi ci hi. Amen. I gen nop thu ah i thupha i ngah nadingin ah special minam cih bang om lo hi Pasian mai-ah. Na ngen hiam? Halleluiah. Tuni in ah kua hiam thupi i sak mahmah? Tua pa i thunget a dawng pen, nang i thunget zong tua pa i, tua nu i thunget a piak mah bangin nang zong pia ding Pasian ahi hi. Ama mai-ah a tanu a tapa kibang hi. Halleluiah. Prophet hi, ahih man hi sese lo hi. Tua hangin ah Jakob in ah amah zong ei banga mihing khat maimai hi ci lel hi. Halleluiah. Tua leh tua nu tua pa in zong Topa kiang panah a thungetnate ngah thei ahih leh nang in zong ngah thei cihna ve. Halleluiah. A tel thei nan Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Hi-in ah Elijah လည်း ငါတို့ကဲ့သို့ သာမန်လူတစ်ဦး ဖြစ်တယ်။ Elijah zong ei banga mihing khat mah hi lel hi, Lai Siangtho in ci mawk hi. Special om lo hi. Tua hi-in ah tuni a kipanin ah siampite, kamsangte i thungetna a dawng ka Pasian, kei thungetna a dawng ka Pasian. Halleluiah. Tua ci ngam giapgiap ding. Amen. Hi-in ah thungetna tawh kisai-in ah, bangci dia, Elijah zong special mi um lo a, Elijah thungetna a dawng Pasian kei thungetna zong dawng ding hi cih upna nei ngiat dingin ngen ngiat ding. Amen. Halleluiah. Joshua te thu, Joshua a lian 10, a neu 12 sung panin ah a thu in hong gen dingin a tangthu i theihsa. Joshua ten a galdo in ah, a galdo pen laklawh mahmah in lah ni lah tum ding hi ta ven maw. Joshua a lian 10 maw, a neu bangzah kha cia le, a neu 12 pan maw, 12, 13 maw, tuate 14. Hi-in ah bang gen hiam cih leh Israel ten tua a piak ding munte khempeuh gal a do tak uh teh ni pen hong tum ding hi ta maw. Tua ciangin a bang ci a, aw ni aw na khawl in a cih tak teh, aw kha aw na khawl in a cih tak teh, ni le kha khawl a, tua khit teh galdo uh a, a zo uh hi ci. Tua leh Joshua in ni aw na khawl in ci-in thu ngen ci. A thunget a man hia? Tuat vua leh Joshua in ah Pasian kiangah, aw ni aw na khawl in ci ven maw. A man dia tua thunget? Ni pen a kipei maw, leitung a kipei? Ni pen a khawl himhim maw, tua leh khua a mial lo nadingin ah ni khawl ding maw, leitung khawl ding hi zaw? Leitung khawl ding e. A thunget man lo ve. Ni aw na khawl in ci mawk, ni pen a khawl e. A taktak a leitung a kipei a ve maw. Leitung kipei na ni a kimkot hi zaw ve maw. Ni pen a omna mun ah a om e. Tua ciang a thunget pen biblically man lo. Ei hang Pasian in ah Joshua na thunget man kei ci lo. Wow. Amen. Ni aw na khawl in a cih ding pen, leitung aw na kipei kei inla tawlkhat na khawl in a cih ding ve Pasian kiangah maw. Pasian aw leitung tawlkhat na khawlsak in, ka galte ka do dan laklawh a cih ding a ve maw. A ni aw na khawl in cih ciangah science ten prove tak ciangah man lo tua thungetna. Ei hang Pasian in dawng hi lel hi. Halleluiah. Tua leh a thusim pen bang, na thunget man ding man lo ding thupi lo, na ngen ngam hiam? Halleluiah. I tate khawng in a neu lai khawng a gilkial leh pa an duh a ci thei pah hi a leh a man. Ci to, kap. Hi lel lo ve maw. A ci uh nau le zong bang ci, kap. A gil uh kial le zong kap. An ci thei bek lo. Piak kul kei na ci uh hia leh. Ci lo. Ei, kap ve aw, a gilkial hinteh. Ei, kap ve aw, a cina hinteh. Halleluiah. A hia a gen man hia? Man lo. A gilkial le pa, nu an na ve maw a gen ning. A taktak a. A hia amah kap ahih ciangah, ei, pa khat nu khat ahihna tawh, ei, i tapa in ah, kap kei ve aw, koi maw, zingsang in dong an i pia kei ve le, a gilkial hi, i thei lele maw. A nget man lo ve, a nget pen kap hi mawk ven. Ai a deih pen bang an na ve. Ai a nget dan a man hia? Man lo. Ai a nu le pa in a pia hia? Pia. Bang hang? Na ta hi ven. Halleluiah. Joshua in a thunget a man hia? Man lo. Ai hang in a pa kiang muang in a thu a nget takte a man lo hang a phi a pia hia? Pia. Tua ciangin ah ka thunget a man tam maw? Don't care about that. Ka yuhsaih kul lo. Man le man kei le ngen ngam giapgiap ding hi maw ka ve. Halleluiah. Ngen ngiat ding hi lel. Piahtana lo, na nget ma pek un ah na kisapna uh ka thei hi ci ven maw Mate sungah. Tua ahih manin a thu na nget uh teh ci a ve. I nget ma pek a thei a ve a man. Thei khin ka hi teh ngen kei un ci lo maw ka ve. Na nget ma pek un ah ka thei a, tua ahih manin ah thu na nget uh teh a ve. Tua leh i kisapna teng a thei Pasian a ve. Tua pen koici ngah ding? A theih hangin ah Topa nang theihsa hi ci, kuate hiam khat kigen a, a karen tungah Topa nang theih dan, na theihsa ci-in ah tua en in ah lum ci pong mawk e maw a thunget. Topa na theihsa ci lai khat gelh in ah tua pen a thungetsa dan e. Ahi hangin ah ka thei khin hi. Ahi hang thu na nget uh teh ci mawk a ve. When you pray ci ve maw. If you pray ci lo. When you pray ci. Thu na nget tak uh teh ci. Thu na nget uh leh maw ci lo. Pasian in thu na nget tak uh teh ci. Tua ciangah a thusim pen bang, man ding man lo ding thupi lo. Hi Joshua i nuntakna maw. A thusim pen bang, ngen ding. Pasian kiangah thu ngen ding. A man a man lo piahtana lo, nang sep ding pen ngen ding. Hong sem ding pen ama tavuan, ei sep ding pen thu ngen ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Joshua thunget man kei ta mah leh hih tengah zong Pasian in ah Joshua i thunget pen mang veve hi ci. Hih teng khempeuh i et tak ciangin ah bang kimukhia hiam cih leh Hannah, Pasian in ah nang ta nei thei lo ding, kua cih, Pasian cih, a nget teh ta nei. Hezekiah kumpipa si ding hi teh, na innsung thu vaihawm in, na vaikhak ding teng vaikhak in, na kivui dan dingte zong gen in, na dam kik nawn kei ding hi ci mawk ve. You will not recover. Na dam kik kei ding hi ci tang hi lo ven Pasian in. Si ding bek hi lo. Na dam kei ding hi, dam nawn lo ding nang ci hi lel ven. Ahi hang a nget teh Pasian nangawn in dam lo ding, si ding a cih nangawn pen a nget teh dam in ah hing hi mawk a ve. Halleluiah. Hezekiah kumpipa, Hannah, tua le kua? Elijah. Sia Thawng Kim i thunget a dawn mah bangin ah na thunget zong Pasian in dawng hi. Sia Kam Hau i thunget a dawn mah bangin nang thunget zong dawng hi. Kei thunget a dawn mah bangin ah nang thunget zong dawng hi. Bethlehem a nuntak lai a thunget a dawn mah bangin ah tunin nang thungetna zong dawng hi. Ama kiangah thu na nget nak leh a lian zaw pha deuh, Pasian nasem zaw deuh, prophet piuh zaw deuh cin Pasian in khen lo a, a ngen nu a ngen pa pen pia hi. Amen. Tua ciang lungkiat dih hi lo thungetna tawh kisai. Tua pen Jakob sungah maw. Tua khit teh kua om lai a leh, dena Elijah maw, tua teh Joshua dena i gen mah, man kei leh man ta leh lau dih hi lo a. I nasep himhim pen bang a leh thu ngen ding. Amen. Thu ngen ding. Halleluiah. Tua teh kua om lai, Jabez. Jabez pen huai ham e. Chet li a vek a ama ding bekbek ngen. Siapa tua tui pen kei hong pian la maw. Tua teh tua Lai Siangtho pen kei a ci ni na maw. Tua tutna nuam pen a kei hong tun ning a maw. Ci kei mawk leng hong en, hih pa a bang ci hiam hong ci kei dih ve ci. Ahi hang Pasian pen tua lungkim hi mawk hi. Halleluiah. Topa mawtaw thak hong pian la, inn thak hong pian la, ka tate hong pilsak inla, hong hausak inla, ka ministry hong awngminsak inla, cidamna tawh hong tuam inla, daupaina tawh hong tuam inla, sih theih man theih liam theihna pan hong kem inla, na cih ditdet pen Topa lungkim hi ei. Halleluiah. Ei hih dan a ve ka zonzon, kei hong muangte ci ngiat mawk a ve. Halleluiah. Ahi hang ka letsi bel nasep zong nei kha ngei, ka bil zong sa ei, ahi hang Topa ci ngam ek ding. Tua pen Pasian lungkim hi, ute naute. Amen. Leitung mihing zong hi kei, siavuante gen zong hi kei, Pasian tanghial i cih nau nei thei lo ding a cih nangawn pen Pasian in pia kik a. Si ding a cih leitung siavuante cih lo, Pasian ngiat a cih nangawn pen a nget taktak hing kik hi. Ina i gen nop thu pen thungetna ina vanglian a, ei i sep ding pen a man a tan ngen ngam ding. Halleluiah. Tunga pa sep ding pen a phi a man hong pia ding. Halleluiah. Tua mah tuni a kipanin ah i nuntakna nute kong muh takteh, tate i it phadeuh, pate tawh kibang lo ci ni maw, thunget zong hat in ah, na tate uh inn na tun uh teh practice bawl pah lel. Khut nga lel ding, zan khawng teh hong pilsak pen lel, hong hausak pen lel ding. Topa zong zum keng na mai-ah. Nang a ding a piang thei lua hi, America kumpi hong suaksak in. A piang thei lua e. Na nget ngam ding bek kisam a ve. Amen. Tuni in ah ke tua thusim khempeuh tel sinsen in ah, Pasian i vangliatna, Pasian i hoihna pen hangsan tak a thu ngen ngiat a, a gah a lo khia thu um mite suak ni ci-in ah hih teng tawh ken hong hanthawn nuam ing e. Topa'n thupha hong pia leh. Amen. Halleluiah. Lungdam e le, lungdam e le.